وبه نستعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. Nia tanu menem sa oras a nia i pangagi sa kanu agama. Sa nia nakasulat sa lekitanu ni Ustadz Nasrullah nia. Na ayatan a nia a sia nu matun i nia a sura, sa Suratul Ghashiyah. Ia nin ayatan sia sa akhirul ayah min Surah Al-Ghashiyah. Ia tinukuy nu Allahu Ta'ala sia na su manga taw a di palitiaya. Su manga taw a manga mategas i atay nin. Tig u Allahu Ta'ala ki Muhammad, "أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت." Nginan, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, di ka edsema na manga taw anan? Katawan nu i di ka edsema? Ha? Di ka edsuliman. Di gailay, namba i di ka edsema. Ha? Nginan di nu kadsema, tig u Allahu Ta'ala, a da palitiaya nin, u nginan kapanunanan i kinabaluy ku, tig nin, sa ibil. Katawan nu i ibil? Kamilyo, camel. Ha? Unta. Ha? Ibil. Nginan di nu gailay u panun i kinabaluy ku sa unta, a mabagel menem i unta. Na unta, na kapakay a baginum sa ipendeposito nin. Aden san sa unta anan, nailay nu guna anan. Masla ba na sia sa atag nin, na pedtaguan nin sa ig. Ugaid na kapakay tu a deposito nin sa inumen nin menem pan amayka magutem sekanin. Kagina deposito nin bu i tu, sakop pan i ig antu a paginumen i pedtalus nin. Endu unta anan na mabagel. Ngintu ka mabagel? Ped ba i nan, tig u Allahu Ta'ala, a ipapedsema ku salkanu u ngintu ka di aku nu palitiayan. Magaga kumembal sa unta. Ia taman a magaga tumembal a unta, na ngin nia pedludepan a taw a pedjagayan. Uway. Namba i kagaga tumembal a unta. Mambiasa mambu i basa nin. Uway. U nginan, tig u Kadnan, ka binaluy ku i namba. Ipabagi salkanu, ka endia nga bun i di kaw malitiaya salaki. Ikadua a tanda a inipailay nu Kadnan. وإلى السماء كيف رفعت. Nginan, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, di besen kailay na manga taw anan a di palitiaya salka, endu di pedsimba salaki, u nginan di nian kakenal u panun anan كيف رفعت, panun i kinapulu ku sa langit anan, sa da bun a palaus nin. Entain i makadtalu san sa aden palaus nin? Entain i makadtalu san sa aden tadtab nin? Ha? Da nakalu sa tadtab a langit. Na nginan di nu gailay i kinaembal ku sa namba, da pakagaga sa namba ka ia tabia saki? Na nginan ka di aku nian simban? Nginan ka di aku nian simban? Di sia malitiaya salka, Muhammad. Ikadua, ikatelu, tig u Allahu Ta'ala, وإلى الجبال كيف نصبت. Nginan di ka edsema na manga taw anan a sungkelang, di palitiaya salka, Muhammad, endu di palitiaya sa kanu Qur'an, u panun i kinabudsug ku sa palaw a. Sa da ku gamit sa, ngin pan i, uway, ina nia bakua. A pembudsug sa mamba ina na igumayan ini. Ha? Na da nailay nu a ginamit ku, tig u Allahu Ta'ala, a inibudsug ku sa palaw a. Na palaw ba anan na pimbitiala na Qur'an. Endaw i kambeg a sanggal nin na maitu ba i kambeg a sia sa didalem. Na i kambeg nin, i kinapulu nin, na maitu ba i kambeg nin sia sa didalem. وإلى الجبال كيف نصبت. Nginan, tig nin, di nu gailay i palaw anan, u panun i kinabudsug ku lun? Kapila den i tu? Kaisa, kadua, katelu. Katelu i tu a tanda nu Allahu Ta'ala sa wajib a palitiayan sekanin. Ikapat, وإلى الأرض كيف سطحت. Ngin a di nu bun kadjemak i lupa anan u panun i kinabelatek lun sa subla i kaulad nin. Lupa anan a binelat nu Kadnan nin sa maulad a benal. Na upama bu kun ka kegkenen nu Allahu Ta'ala ba i nan, na lepin nin menem i langit enggu lupa, sa mana pelepi sekanin sa kutub. Mana pelepi sekanin sa satiman a kalatas. Na da bun dito pakagaga ungkaya tabia sekanin bu. Na ngin a tig nin, Muhammad, ka di aku nian pan palitian. Ngin a ka aden pan manga taw a di semimba kanu Allahu Ta'ala, inunta na lupa na pendadalepan nilan, na saki ba i minelat lun. Sa da kapegkul lun. Kinabelat lun i nan kagina paganay sa lupa, na linu lun. Guna belatan nu Allahu Ta'ala sa da pedin lun. Na da den tadtabin ka da den nakabawang sa tadtab a lupa. Da nakasia sa tadtab a lupa. Ka aden pan dalepa a nambitiala sa kitab. Ya kauget a kagagabian nin, ya kauget a kagagabian nin, na 42 ka oras i kasebang a senang, na ya nin kauget a kasedep na 44 ka oras. 42 ka oras. Na pila gay intu sa kitab? Uway. Sia sa kitab a 12 hours. I kapedjebang nin, endaw i kauma na 12 ka oras a semedep. Ped a nia dalepa, na sakali semedep i senang na pakagaus sa 42 hours. Na aden bu ba san manga taw a pebpuasa bun. Na maitu ba i kauget a kapuasa nian. Na maitu ba i kauget a kapuasa nian. Na ngintu ka kagaga nian? Kagina palitiaya silan sa Allahu Ta'ala. Na di pakay sekito i makapuasa sa maitu ba i kauget. Ka da puasa, ka tig i makapatay ka pebpuasa. Uway. Aden dalepa san ba, ya nin maana na apia nia ba dalepa da tu kagemawi. Uway, ka da pun sia sa lekitanu a nakagemaw sa maitu ba i kawatan, kauget a kasedep a senang nin. Uway, ya taman na uma taw, na embida sa oras, ka 5 hours i embidaya nin, na Philippines to Saudi. Uway, embida bun sa oras. Taib. Kagina ka maitu tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, na fadzakkir innama anta mudzakkir. Patademi ka kanilan ba i nan. Seka tig nin Muhammad a patadem ka den. Ka sabena-benal ka man Muhammad a san sa leka su patadem. Sinugu nami seka sa papedtademan ka nu manga taw i langun a nia ba pimbitiala ku a nia, tig u Allahu Ta'ala, na san nakasalalay sa leka Muhammad i kagkalendem u manga taw anan sa laki. San nakasalalay sa leka Muhammad. Ugaid na lasta alaihim bimusaitir, tig u Allahu Ta'ala. Da menem sa leka Muhammad i pamagesen nengka i manga taw anan. Da menem sa leka. Ka ya bu authority a inenggay nami sa leka na patadem ka bu. Fadzakkir innama anta mudzakkir. Pandaya ka i di palitiaya. Na di ka den mamages. Ka da authority a inenggay nami sa leka a mamages ka. Pantag kanu manga taw, tig u Allahu Ta'ala, man tawalla, di malitiaya sa leka, taligkudan ka nilan, endu egkapir silan, na fayu'adzibuhullahul adzabal akbar, na siksan ba i nan nu Allahu Ta'ala makauma sa gay a kiamat sa siksa a migkapasang-pasang. Dala den i masakit a siksa, akbar. Masla benal, maugat a benal a siksa i pedsiksan nami kanilan, tig u Allahu Ta'ala, ya Rasulullah. Kagina langun a namba a manga taw, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, na inna ilaina iyabahum. Sabenal-benal sa sia den bun sia lekami, tig nin, muli ba i nan a manga taw. Langun a namba na muli bun silan sa lekami, mauli kanu entu, tig u Allahu Ta'ala, na amayka makauma silan sa hadapan kanu Allah, hisabahum. Na pabayaden nami silan tanan kanu utang nilan. Kuintan nami, tig u Kadnan, i langun a kisupak nilan sa leka Muhammad. Langun a da nilan kapalitiaya, na pegkuintan nami tanan, ka pabayaden nami silan sa nia ba gay. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i nakapamandu na nia ayat na makipantag kanu manga taw a di malitiaya. Inunta na inenggan den silan sa matakapala a babala. Ka inipapait kanu Rasulullah, nan su langit, nan su lupa, nan su palaw, kagina nalabit sa tawhid i katawan nengka su Allahu Ta'ala sia kanu manga makhlukat nin. Sia kanu pinamaluy nin a manga masla. Namba su lupa, su langit, su palaw, langun pan a masla a binaluy nu Allahu Ta'ala, na tanda ba i inipapagi kanu manga taw para makasimba silan kanu Allahu Ta'ala.